Tomalga Saubagadudi, Maiba Tolana Nupi Pabagim Hayadu, Hai Hirapada Makoyani Adudi, Harauna Pandom Lom Kri, Tolana Amukhai, Ibungo Sauba, Ibungo Tomal, Mahayadu, Aidi Loina Makhairabani, Adu Bibungo, Nakoi Matam Haradingai Koko, I housing Aina Tauriva Tabagasi, Kaziktan, Mayol Sungishanu, Tolensu Hausikti, Langfeida Krabanina, Kumainu Idorabani, Nakoi Matam Kara Kaziktingayo. Hauzik tawsi marang amadasu oida haibado tawdo mali tomal hairi mama hairabadi ngai thoksi ngaidana adubu mama khara khazik thujansigo kanana khangani aikhoina pamanu pi adu mi atopada muk sen khrabadi adu khara khajikte thujanbiu mama chawbana mama adu mama na tawi khaliba thabaga si tolena langfeida khrabadi ngasidagi hektamak hawu yaroidrani tolhanna Aisu Kalibani. Ado Pari. Hauxiki Koisu Yum the Hanarasi. Aisu Kariguma Pawma Hiklaga, and Nakoi Aniginanaka, Lakiko. Asi Haiduna Tolanado, Perp Tongala dum the Tokri. Tolana sat Trabada, Sauban Hai E. Itao Masia Halasi, Mangondigi Kanavaka Yamadi, I coin of Fanglagani. Ado Bitao. Masia Halasi, Mamma Tangadi, Mahagafa Poloidi, Kak Oidiko, Aisu Naxumangai, Kanglibani. Adudi Parita, I should set lagi. Horela Hayanglam Lagiko. Sao so the Mayum Lom the Satcree. Amarom the Namuktam Yatil Kuldani. Kulako Paihoyi Maninda, Uzao Malay Bado, Makoi Karamanaraga, Hauxiki Yan Bahorakli. Adubu Maibas Hariba, Lanmayadudi, Mahaki Masada, Tanga do Ye Pivana. Leng Mukpadi Kaya Toyadi, Mahaki Makoina Tauriba Singado, Kara Laptak Yangagali. I show Yum the Hanmana Farida, Natrabadi, Queen Laitaravadi. I nearly with Tangasi, Makoina Karigo, Makanki Okibato Labadi, a Soivatari, Kulapa, Adudi Kulak, Hoisu, Kaikaino, Tawada Tabak, Uyangadavasi, Tahoro. I see Yum the Tawada Tabakara Lehori, I see Yum the Sasaragi. Kulapa Paihona. Yabungo. Aidi Uyan Masi, Nang Shiahoning money, Loy Faudi, Lehaning money. Adu Pari, Nangi Tabak Lehorabadi, Salo Salo. Nanga Sangbakanda, Horela Hinga, Yatamagla Uko. Lanmi Yadusu Harau Mono, Masadu Tafing. By the way, Tongala on the Tokri. Nasai Mahang among the Gitoka Ukiba, Uyanma Mayamarak the Yauriba, Masafaban Hadudi, Mapuming the Sinaba Amadi, Hauzik Paul Lazari, Adubu Mahak Kulapagima from the Hayokiri. Makoi Miam Sangdana, Uzaurela do Yanmada, Numidang Warangi Matamda, Yan Beloiri. Haibungo. Nakoi Naigitamak Yadi Wabiba, and Nakoi Su Aina Angamba, Mateng Panganico, Nakoi Darkar Oirakpada, I own the Hektamak Lauko. Mayamasu, Uyan Beloirabada, Sana Tanabakarasili, Madu Singadu Sabaloi Haidega, Mayum the Hankri. Ashom the Natolin Hoigi Mayum Dani, Lucia Dudi, Mapuroibado, Langfeida Satibadagi. Masado Tayangi, Karigumba Madi Masada, Inunungai Tabagum, Iwat Amagumadumaktawi. Tarik Hagato Mungasu, Nasidi, Masano Panelam Tong Satkibana, Makoshi Saning Matabakaya Rabasu, Yumdagi Hendoctri. Numidang Wayam Yoksel Labada, Imung Munungita Wadaba Tabak, lighting Koyam Wadaba Singado, Loina Maktauri, Lucia the Soup, Sakum Gisak Tongi Haidana, Sakum Tam the Prep Sangi, Mamli Gatauri, Yena Kalukamaning Mayasi. Hari nong nangamadi kang tumit kayana kongbagi makon nilari Lucy sukari sukhanji lo taudi lamya iduda maira amasu thali aduga lairang ado mai hawgala I hasum na lairang da mai hawgala pasida makhoi gi maning adomda maku amana lak tana kongbagi makhola matare I Lucy su makuna kan yum adomda onsilaga konglak pasida masado karigumba mani fawi kainoda numidang wairam sidabo Makuna lak tana kongi basibo. Asum na masilda murum solingai. Tarik hadasu sakum the sanga I. Mamong nupina mangduna. Karigumba matawagi mamong ubada. Tarik thana. Hai bima. Nang bukay dauragi. Lairang dumay hawalodana. Lucina tarik thada hangai I. Ima. Makuna tro. Maning da kana kongi basi. Tarik thana. Mani nihe. Aidi bapu oirodri. Kainoda, Numidang Wairam Sidabu, Lak tana makuna konglibasi, Pati Haibani Nibima, Mahok Sataw the Batabakni,
ngasi tawribasi maning maya si setna lonsiluko asumna tharik tha makhoigi sakhungi maningi thong ado setna lonsili aduga yum adugi ahorak leibra haiduna munni yengi mamau nupina chak thong libado mahaksu mateng pangbo oina ensang adu semjilai adubu maku khongba adudi leptana adu mak hauna khongli matam sida tumung adusu chakhom adom da sangi tumbungna haimama maku khongli basi ai khoi gi maningdra tharik thana mani ai khoi gi maningdani khangdi nahan makhaidi maku asi sungkhongi khongdabani anateni maku khongwasi ai khoi gi pungona haibada phataba pau selakani haibadai ne tumbungna mani ne adudani aina pakhali basi nakhoi ni leiramoko kadai ai lesai asangmado madu piro era mana pungkhong khongbu yabro ai talogi tharik thana di thokidena bahaidena fana khami adubu tumungni yamandana lesai asangmado pai maning thong adu hangdoktuna per maning adom da thoglei na pathurai masa kadai dunu mana khongli basi da khongli basi oi batai mahangna uri makhoi gi wakhong yaramdai da hauba chauraba thaibong pami adugi mathakta masama tung makuna khonglibado lisei adu thangatlaga makotna leitan thaumai adu mairi adu khara wangkatna than perprak changai namyang du sanagi nangna pungkhong khongbu yabra maramisa sadana asi hayana thaibong adugi manak yauksilakpada mana makona pairi bilesei adu wangna thangat haidaraki haidana tarokpasida haujikta tonglama maku adu chengmang mangkhri kaino haujikta tonglama dubo kadai sakraba paithokraba oira malini numidangi matamdadi mamit ubani ko makusi phare sangagi amo khonglabadi yetli sayasni yanthagadabani asumna masilda son tomung adu mamai lai sakhum adomda sangi haidana khongkap adu mari manga thangak matam asida mahaki matung adomdagi angang amagi khonjelda asumna kauri pupu ngai khugo aibo mukta kanbiyo ayamna kiri mafum sida leibase angang adugi nuksiraba makhol adu taabada thanglama khongthang adu sablepi mama yadu ontorakpada ori musiraba maithong puba ningamdraba peraga kappa angang amugi saktam thaibong makhong aduda makutuda thang suri mapai lepaga leibado tumung adudi angang adu ahanbu ubada masadu tu sungi angang nupa masani ni sidi aibong masa nang di sida kaidoriba nang kanagi masano ai khoi gi maning sida nang kaidoribano angang aduna aya sida sanarambani adudagi pupuna thoglakpado ubadagi ni aina kawraklibasi tumung adudi masado chingnaba ama yauri kaino ni haibasibo ai khoi gi maning asidi mamangai gi matamdagi angang mat sanabasu leiti ai khoi gi yumthangnabadasu angang leibanati nang ni kanagi masano nakhoi ima pabagi maming ni kari kawi angang adu mahaki apokpi adu maming adu palai aduga makhoi gi khuladasu tumung yam phulna palai tumbungna adudi nangi khulla sidi yamna tamkhridana ai khoi asidagi khul manga taruk lalaga leibani ngai khoni nangbo sida kanaga laklibano kyam kuiraba nahang sida lakpadi tumungna hanglak lebado angang adudi karimada khumakti masadu sonam nadam mamit adu mapi ta aduna mamai adu non tharaga sut kapaga laikri tomung adu sumasadu karigo masingnaba madi loina raklabani adu makhoi khulasida life fataba leirama singaduri mahaki masanu pasna loina makngamna maru fangna muthatkri maramasna lai oiramani haibadi mahaki mapukningda karimata khalubu tawdi prep laitan thomai du than angang adugi manakta changsilai angang adugi manak yoramdai duda angang aduna makhut aduna lepo haibagi matagum ingi tawrei nang changsilakanu aigi nakta nang changsilakanu pupu nang aigi nakta changsilakanu angang aduna makhut masadu haiduna tumungna manakta changakanu haidana tawrakpaduda tumung adusu akiba ma yaurei makhut masaduda thang suriyama supairiba tumbungna aibungu masa lao sangasilao hayeng nongan baga nang na khaiba khullado na khoi gi ma pa bagi manakta thillagi lao ngasi dei khoi de lei rosi angang aduna aidi na khoi gi yumda sangba yadi aina na khoi gi imong na sanglabadi na khoi gi yumdai oibado mapal da soidena thokhi gani asum na hairakpada tumung adu
mahangna singnari badudagi hena singna khalakli wakhalda khali masi angang asi isam samba ngang oiramloi masi life fataba soidana oiram batai mahangna hairi basidi ai pantha batawdna imungda prep sangagi kui tharak labadi ai khudong thiba ta ba yai asumna tumung ado prep letter na tu thanduna mamai ado khanna yengamda sakhom tamna prep sanga i mahaki matungda angang ado thaibong makhong ado delep teng thana hoina pupu sanginu ngai kho wai kya se haidana teng thana hoina kapoi angang ado gi kapagi makhol aduna tomungi masado chingja yairi thamoy ado maseta na kaibagum tawri mama ampa kaina bagum yamna wana teng thariba adu bahojikti tomung ado asum changlakpana sakhom yauri sakhom hek yobaga thong ado chejena lo sili thongjil pala duda tapna phamthare i makhuta pairiba letter na su laimai de thami lisa yaduna nakan nga senkhri sorma pi holi masado humang anapi kangli yamna fingna thokraga haujik changlak leba matawo si ubada tharik thado masada pakhatpa amagi iroinana mapuroibagi manakta prep sanga i moi baba kaidoragi nasasi humang akta ngairi ngaiko namu kari thingneraki haibani tomung ado sor asangma mohonto i aduga hairi i mama ain haujik maku tan ma thoknabado makudi leiramdri ai khoigi maningi thaibong pami duda maku tongbo oin ui lapna lairi ngaidadi asum changsinbada maku adu leiramdri ai di sayasi haigatana namyang du kan tharagi haiduna sangmani aduba manak yausilakpada maku dudi mangkhri aduga aini yumda sanglakai tawbada thaibong makhong dudagi angang amana kawrak libani mahangna thengnakiba pombado tharik thagi mafamda sitnana tamli tombungna tamlak liba paw du tabada lucia madi tharik thagi masado seng khaibagumna nikli lucina baba na haujik hairibado angang haiba natro baba madudi life fataba soiduna oirangani ima thong naudo chenmelon siluko ayamna kiri yebungsu lamda satkhibani karigumba khudong thiba thoklabadi ai khoidi kamdau doribano tharik thasu yamna pakhatli tumung adudi sorma pi holi thongjil pala du famtha thong adu nga aduna mamit ushanduna lairi mahangna hujik thingnarakibado life fatabani haibadi sapsana khangli sakhom masi yorakpada tengthana oina kappa angang adugi khonjil adudi aduma mami samkhri yamna tamna satkri tharik thana ibima ai khoi khojole khamleibani selo imagi kadane serang da haplaga yalaga thamani madu purao napasi khojole khamdu tawraga amukta masasi othoksi natrabadi bema ahing nung soiba khudong tiba soiduna thokpa thari lucia du siyamna pakatna khojole khamadu lawruri aduga khojole khamadu kambi da happy aduga mapuroiba tomung adu masado okthokpiri ngasai makhai de masado angang adu thengnarubana anama hasuba amadi chokthaba faurami aduba hojikti khojole khamduna masado humdokhibada masada anama hasuba dusu kokhri aduga choktharamba adusu tekhalai hamama ai hojik sasi khangyang bugum tawri khojole khamdo thongjil pasi da thamu almana masi lai ka yahon me yadiko ai sungai hak phamung de hipugi na khoyani sagi singado loisilo maning degi kanagumna kawrak labasu karigumba ki ba saptra tawrabasu karimata khalunuko ai hektama kawru asi haram laga tomungado makhoi kada prap sangkhri aduga phamung adu de lom hip potha jari losi ge tharik thagadi sak thonglibani tawribado masadu thakami i maning maya asida yena khada haudong asapagi makhol tara phawba khangpre khangi mamit manado chap yungi osin nasin sak to thongbu loiri haujikti numidangi pung taret makhai tarakli makhoi imong manung adasu harau tayam sak adu sari ngasi ginumisidi losi adasu mathana tumaki raduna tharik thagasu tumina na bakhaibana losina tharik thada hairami tharik thasu losiga tumina batari adu mapuroiba nga sai thengna ki baduna ahingi matamda mapuroibasi kari tawrakadaba kari khudong thiba tholakani haibagi wakhal sida tawduna laikri matam so asum thengjilai
ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯁꯤꯡꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯃ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯣꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯧ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯅꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯉꯛꯁꯝꯗꯣ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯩ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯀꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯩ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯝꯃꯒ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯠꯂꯨꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯦꯠꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝ ꯌꯥꯜꯂꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟ ꯃꯪꯗꯨꯗ ꯃꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯇꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯪꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ
nong na ngan phung tawrak labada makhoi sing adu su hagonare I tombi na tolen kaino ai khoi miyam di loina hagonari mahang na karino yahu thengli basibo tolen haiduna masanom dun haudu I tolen su hawalakli asum na makhoi mari ado ayu ki chakle na dodi makhoi gi panthung oiriba pai khomba sina loina maksili aduga makhoi gi thabak sum oiga doriba omanga do tam khongsan ba amuk horakli lambi da satna tombi na mayama do yen asum na hairi tolen haibunga na khoi ni chuta ai khoi na sat ka doriba lamasi yamna thapi ta singmadi kholasidagi nakpa amadi oiribani adu lambi thongsina natei sadaba oibana yamna lapa haibadu oiri na khoi na sawaba yadiko mafam madu yawbada ai khoi na tawdaba thabagasi onthokna yamkhri lairiba u asawado ai khoi ni yangrabani u adu yali ngai nomadai khoi ni yanba sangadugi paisa adu ai khoi ni yamna fangadabani ai khoi na thabak phajana surabadi paisa gidi yamna nungai mafam haibadu oiribani mina sugi fangadaba thabak miko numit mari ni mangani di thabak sub hawraga alupa lising tara de ai khoi oina mangjang na pigani haidana ai khoi bu thabak soliba makhoin hairabani madu gi tamakti kari mata nung sathi roganuko aina loina mak phana batawani salo pandung mamadu yaudi fawadi nipa thokna khangba tabani waba yadiko marakta chu potha roisi kari gumbai khoina satpada potha da bisat labadi nungthilda adumak yawgani aduga kari gumba khitang thengthakrabadi numidang wairam yawba haibasi soidrabani ko nungthil yawna basasi asum na makhoi adu tombine lusingduna tolena madi makhoi ania dusu matung ilakli ta sengna makhoi ne lakli balamasi khonteng kholdagi yam naknaba madi oiribani umang adu bulambi thongna teisa dabana the khoidena satbana yamna sang mafam am haibado oirami asomna lusi hoi imungsu tomung ado masa dungarang karisu thudokpadi tawkhire khoju lekham okthokki baduna masa da leiramba anam ha subedasu phakri ahing nung soibado karigumba aki tu zungba amatadi makhoi pirakti tharik thana singnari bado hausikti mahaksu karimata tawraktabada wakhaladu khangyang yangbugum tauri nungthilgi matamni lusi tharik tha tombung makhoi ahum madu sai sangam pairaga maning adomda sangai ngarang tumungna haikhiba thaibong wakhong dare hawi haiba angang ado mafam madudani makhoina sangak libado adu makhoina haujik sangak padadi mi kawba amate laiba thengnadri tombungna mama tu sigi thaibongi makhong sidani ngarang angang ado makuda thang surima pai lepaga leiram libado mahangna hairiba khulla-dudi aikhoi khulsidagi khun manga taruk kanaraga laiba khulamani mama ampagi maming kadu loinamak hairam libani tharik thana moi pabong adubu life fataba soiduna oiri satla natragana mi oiriba satlo losina ima baba na hairibadunadi mi oigani haibadi thajadi ngarang tasu babasi masasi anamaha suduna tawribadudi ima lao aikhoi sangasi nungthil oirabasu ai mafam asida koini lainingdri asumna makhoi ahum adu perp imung adomda sangai amang sengda sangba oirabasu makhoi ahum adu pulap saklaga ngainai maning lomna sangbadu makhoi ahum mak khautak jari makhoi gi kholasida tolena trabadi maiba haiba amatasu leiti lighting ni maramna khangba adubu tolena life tabadu losin khibadagi kholasida awana taba lighting ungnabagi maramdi kari mata takhiri hanagi hamu lusi hogi mayom madasu laijari karisu thudokpa aki akhangni pirakti asomdana tamya thil kholdani lanmaya dusu mayumda ngarang mahangna purakhiba thangado munni yengduna imungduda laijari masilda susumna soli aigi sada phawriba thangasi satorakpada kariguma khara phawriba sina takpadi thangasi matik miyai laibani aduna thangasi mahaki mangalasi aina fuduk hanma yadi aina sanariba fatab lai singaduna thangasi gi mamangda lepa ngamloi thangasi gi mangalgi mamangda aigi wakhalda leiriba aigi ningjariba pumbasi thangasi gi mangalasina thakdorakpada
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯊꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯛꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯛꯇꯣꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯒꯤ ꯏꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ngasi haiba numisidagi nahaki punsi sengjel adu loiradabani asi haiduna lanmai adu khakna khangna no I mahaki fataba masat asidi laikai asida laiba khulpumba asina karimata khangjaba nati adubu lusigi mata oiribi malia adudi masada singnaba samani yomduna lairi hanjin mahangna thengna kiba lusi hoige thongalda lepaga leirama numit adu mamita sangsangna uduna lei wakhalda sumon mon khanjari aina sumak talanmaiga saktamdo mangdasu taibangdasu uduna talai basi aina sinari basi soidana sumbatai aina khali basi khulakgi mafamda wakal lobana phagadra ita lusigi mayumda aikhoi sidagi songkhiba fatraba angang ado makhoigi mayumda leirangbani haidana khulakpa makhoi khara tawraga yenglobado aduga aina numit atuda khulakpa hoigi mayum chatpada thengnakhiba mahang ita lusi hoigi thongalda leplambado maram isa sada khai aina singnagi basi soidana oigani khulgi sidaida leiriba inama kashimba hoigi mayumdasu laifatab sanglamle haibado mahang sinma thau soidana oigani wafam asi panthadringai ai thunamak khulakpagi mayumda hayawbana phagani adu hausi aini hekta hairubada khulakpana thajabidrabadi aingonda amuk kari tawrakpa khunja miyam amadi khulakpa ma samhaknasu lalmai asibu afamini haidana launaribani hoida asing matanza amadi aisu ngairagi mahakbu aina kaidawnungda lemna thararoi asumna malia adasu mabukningda singnaba amaga iroina duna seksina leijari ngasigi numidangi matamda khulakpa ado lanmaina kari tawrakpa haibado ngaiba tari amaromdana amuk tolen hoigi khongbu ado asum lakpana numidang oiramgi pung ahum tarakpa matamda makhoigi panthungpham umang ado yaurakli umang ado yaurakpada tolengi masado khangyang yangbugum phawi mahaksu khangjari mahakna mafam asi yaurakpada mafam asida kari lei laifa tabatimu laimu laibra haidana hani yenglabani adubu karimata laibagi samingi fangdi aini yengba yabasu yengli mafam asida senglai kathoktuna yenglabasu laitin fattabagi samingi fangdisi adu maikai asomda heloi lamleima leirangmani haibadi aina singnaba amadi fawi hoidahi makhoisu makhoigi saksa tanjadana leijarasani ai khoisu ai khoigi tawgadaba sil pangba laklibasi panglaga yumda amuk hanjakhigi asi haiduna tolena do senglei kathoktuna lai khoirumjai mahaka lakminareba mi singadasu ahaiba maiba mahak ama yaurakpasida mabukning ado irum lumjai tombina aibungo tolen haujikti nahak yaurakli ai khoina hana sadura leiramba khola ase yadrabanida ai khoi ani khakta leibani piksu pi aduna haujikti nakhoi ahum amasu yaurido aduna khola ase sido asi khara sauna muk sarasi managa swaida hauba I singasi phalurasi ine hekta makharga sarasido asumna tolen tombi makhoigi khongbu adugu loinana makhoine leiba singsiep sidagi khara kumtharaga lok leiba adomda I yamna hauriba adomda makhuda thang pai I yanba la I tolena mayai thangna la I kayada fajaribano maikai khoding makta isang sangi sitliba lirili sitliba malang man humbada akoibada hauriba upalopa amadi lok adomda hauriba iyadasu maka fana hai homi asum lakpana
มาค่อยอียันฟ้ามาดูยาวรักลีตอมบีน่ะไอ้บุงโตเลนมาฟ้ามาสไฟสิดากีไอ้ค่อยน่ะดูมักอียาสิยันบันีนังน่ะให้นักดาบานังน่ะนุ่งไอ้ก็ดาบฟ้ามามาดาเฮกตามักยาโลดูไอ้บุงโอซันดราอีบุงโอปาร์นักค่อยนี่สูนักค่อยน่ะนุ่งไอ้ก็ดาบฟ้ามาดูยาโลโกดูไอ้บุงโอยามน่ะลาบน่ะดิสัตขินุโกมาฟ้ามาซีมีตาบุนัตติสาไกเลยรังมันนี่หายไปสุขังมันตีดูนักค่อยที่หันมันก็โอยยาโลไอ้สุขระกุมทาระกยาลกีชุมน่ะมาค่อยสิงห์ดูมาค่อยน่ะนุ่งไอ้ก็ดาบมาฟ้ามาสิงห์ดูสังเดน่ะอีอดูยาลีนุ่มิดังไว้รังยี่ปงมาริตาสิลักลาบันีมาค่อยเนี่ยอียาลีบันหายเดน่ะตาวรีบดูอียันมันลอยรักบดามาค่อยมาซาสิงห์ดูลำน่ะลักบกะปบตารีตอมบีน่ะไอ้บุงโอโตเลนสันดราปาร์ปันทารอยสิเอาจิกที่มัมสิลักลีไอ้ค่อยช่วยค่อยกิเลฟมาดูยาวรสิมาฟมาดูยาวรีหายเรกะไอ้ค่อยน่ะสากดับเสียงดับตัวตาวรสิชุมน่ะตอมบียาดูดีอีกอกทงมาพูดเรกะมาหักน่ะมังทานะกรงสักครีสันดราอมาดีปาร์ยาดูสูอีซาบุลาดูกอกทงนเรกะตุงดามังน่ะสักครีตัวเลนสูอีกอกทงอดูทงกัลเรกะตับน่ะกักขละอีทางอดูน่ะอีกอกทงอดูดายับสิลักนี่กักขลักลีบดูชุมมาหักน่ะกักขลักบดามาชาดกรีกุมสาวมามาดีพังบุกุมน่ะตาวรีโอยมาชิดามีขยามะโคเชนเซนบุกุมสาวนี่มาหักน่ะฟังลีบดูดูมาหักสูมาฟมาชิดเลยรีบานุ่มิดังไว้ยังมีมาตามโมชิลักลาบดาลายสิงห์ดูสานาบกีมาตามโอยรีบันิขันถอยเนี่ยขันจิลูดีปรามาค่อยเนี่ยเลยก็ดูบ่ามาฟมาดูสิงเสพดูตามเนี่ยการลีมาค่อยสูมาตามมาชินะยามน่ะมัมสินริงไงหาทูตาวตุนะมาค่อยกี่เลยนะบ่อีสิงห์ดูนะน้ำผู้สับผู้ยานะบกีตามักเซมสาวลอยรีมาค่อยเนี่ยลอยรักบดาหาวจิกที่นุ่มิดังยี่ปงตารุกตารักลีตอมบีนะไอ้บุงโอโตเลนไอ้ดิยามน่ะวารีอิสาสิยามน่ะสกทารีไอ้เนี่ยหักปวดหากิโกมานุงสิดานักค่อยสุสาอินสังดูทวงน่ะบตาวโรปังน่ะบตาวโรบุงโอหายังดักที่หางน่ะบคารีนุสิลสิไอ้เนี่ยปุรักเลบยันบ้าลาบดูหายังสารสิโกทงโลไอ้ชัวร์ปวดหาโรกีชุมน่ะตอมบียาดูเลตันทำไว้มาพุชันดูนะมาค่อยเนี่ยสารีบาสังดูกิมานุงสังดนะปวดหาจารีมารอมดนะโตเลนสันดราปารีมาค่อยมาดูมาค่อยเนี่ยสารีบาสังดูกินักลดาสักดูทงน่ะบลักนารีสิงห์โอยบันีนุ่งสิดูสูไม่เกี่ยสลายขังดูนะสิละอีมาค่อยเนี่ยสังดูสาบดาเลมหาอุริบาอีขราดูนะนักลดูขัลลักสักดูทงน่ะบหายดนะลักนจารีโตเลนสักดูทงอีปาร์ยามันดิสันดราดูนะเอ็นสังอลูดูคิลีโตเลนะสันดราปาร์นักค่อยนี่บุยามนุวาระบรเนี่ยไอ้ค่อยลักลีบสิดานักค่อยอันนี้นังงังขายบดูขราอุยรีบุขราดิว่าบตาบนี่หายังดักที่ทับกัสิพาเจนัสชูบะขาวรสิยมเดลเฮอรีบมีสิงห์ดูนุ่งไอฮันดับยาดับนี่โกไอ้ค่อยสุลังไฟเดลักลีบนี่สาดียาดับตาวดียาดับขราตาวรกลอยรีวัวสิยาลิกิมาติกไอ้ค่อยเสียจุพังกดอรีบนี่ชุมนวารีบตัยขยาสานาดูนะสักดูทงน่ะบลักนารีนุกสิดูสุลิสิตบนะมาค่อยกิมาสาดูมาหกสักมานาดับยุมเดลัยริงเงมาตมาดูกาสิงมันเดลัยบัสิกดีการมน่ะมานารุวนี่โอสิน่ะสินสักดูสุทงมาลุชลีดูกามาค่อยสังดูดพุชันดูนะสักดูสานะบหายน่ะตาวจารีตอมบีสุหาวลักลีเฮ้ยบุงอ๋เห็นสังมันน่ะมาสิดีลูกเขาไว้กระมันน่ะมาสิอนทงน่ะนุ่งสิเครดาสักลามันนี่บุงอ๋ทีโรอักดับจบสัตว์หรสิดูกับอีบุงปารีไอ้ค่อยกิสังสิสมัยสมหังดูก็ทำไม่ได้ยารอยเลมาอุริบอียาดูมาดูขราท่านโลละกันพาเจนอุปังนัสับละกันทงสิงาสันสิโกสาไกไลเทนซูมากาฟงลีบันีมาทงมรำขังมันเตบุงเซลตัวเลนสักทีริงไงสันดราปารีนักค่อยอันนี้นักขราเสียมาโอสักซาบตกลาบดีซาสิเล็งมาโปอรอยมักอุตุบตาบุกุมตากรกดาบันีปาร์ยามันดิสันดราสูมาปาลุมดาอมุกทุกเลอีก็เลมหารีบาอีมายามดูกะมาค่อยเนี่ยเลยบสังดูกิทงงาสินะบกิตามักปักตักโตบะฟัมบักอามาชีมีสันดรานะฮารีอีท้าวไอ้ลังไพกลักษรำลอยดาบันีดาเปียเลยบ่ทับบักที่เขาดีอิสาสิดิลอยเลยบ่ทิ้งตัวคนเดียวลอยป
Parain hari nang haido ta tombi hoi tarabadi bo wathi sani ko se sapsalosi sita leiba paya purakliba sinekta kiselasi kayamu kuyunigi asum no makhoi ani disu wari sana sana duna thong oina bagi phampak adu semi asum na tawri ngai da makhoi ne leiba chingsiap asigi khara nakal oirapa laptak na kana gumba nupi khara wari sana bagi makhola matare wari sanariba wa ngangnariba disu son thangna na taibani mayek singna tabanati Sandrana ita nang tabra kaino mai kaya shom de gini nupi khara wari sanabagi makhol gum khara dari basi laksin babu ngamde da paraina ita kai dinu da khoine leiyo singa sidi singmi amata su laiba udida sida bukai de gimi oidoino silawaita sangorasi pharak tani ko Sandrana Slow it off Samsi, Lloyd of Natro, Law, Changsi. Ashum no Makoy Aniado Yam Pagatna, Sangadu Gimanunda, Makoyna Sariba Pampak Adusu, Siama Saba Lloyduna, Perperp Sanga E. Manung the Sang Babamatum, Tolenda, Hauzik Makoyna Takiba, Taukiba Singadu, Tammi, Tolena. Hibumo, Mafumasi Lamahani, Lamhang Oibana, Ahingi Matam, Numidangi Matam Haibasidi. Mafum asida hanadigi laiba lighting kayana saktaba haibasidi masana tabani do ai khoina haina singa setpa tabani numidang oiri na khoina kibadi yai adubu ai na khoida karigumam haige ko masida laiba lai singa si yamna sathiba laini ko adubu makhoida ai khoina karisu tawdrabadi thengna rudrabadi ai khoida karisu tawroi karigumba thengna robadi ai khoiba mafum khangdana chelaga puba ngam laini ko Lamlay meheloi tarit haibado maduni aidinga saina khanglabani pakhat kanu ai sulai riba sidi lao thonga dunga silamdo saga si sara silao asumna pare yamadi Sandra dasu akiba amaga iroina duna thong ado set nga sillaga sak ado puna saminari aduga makhoi mari ado mapali pal thoknaraba matung nganna adumak tumkhri